Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. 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 Salam-salam hai saudaraku, semoga Allah merahmatimu. Salam-salam wahai semua, semoga hidup jadi bahagia. Bila hati terasa sedih, bila jiwa terasa hampa, mungkin kita sudahlah lupa berzikir tenangkan jiwa. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Assalamualaikum ya akhi ya ukhti. Bila langkah sempit. Pelan-pelan ondel-ondelnya. Ondel-ondel Bang, bang, berhenti, bang! Pagi-pagi gombrang-gambreng di kampungan orang. Ini rame-rame mau ngapain pada mau demo? Bang, jauh-jauh rawe buaya, jauh juga rawe kemiri. Kalau mau tahu abang dari mana mau kemana sampai lewat sini kudu permisi. Aduh, jadi ini wilayah abang yang punya. RT yang punya. Yang punya. Bang, maaf ini bang kedatangannya Bang Ahmad Rifai sama orang tua besar rombongannya. Kalau kedatangan beliau kemari kurang enakin di hati saudara-saudara semuanya. Sebelumnya Bang Ahmad mau bilang ini bang, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau emang jauhnya rawa kemiri, udah barang tentu jalannya bebatuan. Di hari Bang Ahmad ame orang tua besar rombongan datang kemari lantaran dia punya maksud ame punya tujuan. Apaan? Punya maksud sama tujuan? Punya maksud punya tujuan. Kagak ngomong-ngomong sama gua. Abang siapa ya? Hah? Abang siapa emang di sini? Lalu tanya, emang pada nggak kenal sama gua? Kenal, Bu. Enggak. Kata kenal aja kayak Bu. Bang. Paling enak makan kue pepe ditaruh di atas lemari. Maksudnya? Ayo kagak mau tahu nih. Maksudnya Bang Pai mau kemari, ada apa yang mau kemari? Oh, abang pengen tahu urusannya apaan? Pengen tahu? Emang abang belum dikasih tahu sama tuan rumahnya maksudnya Belum dikasih tahu. Bentar, saya tanya dulu nih. Bang Pai ini ngomong punya ngomong datang kemarin udah dibilangin belum? Udah dibilangin. Ah, kapan? Siapa? Bilanginnya kapan? Udah lama. Lamanya kapan bang? Juragan lu deket aja. Step kali step. Ada Bang Pai tahu urusannya apaan? Ayo pengen tahu. Bang, kalau emang kaji sekali papan, abang jangan gotong-gotong, abang jangan bawa lari. Kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya bang lantaran perempuan yang di dalam nih hari Bang Ahmad sama orang tua besar rombongan datang kemari. Oh, jadi lantaran perempuan yang di dalam. Lantaran perempuan. Waduh. Bang, perempuan di sini banyak no. Nenek-nenek lagi ngirisin bawang juga perempuan. Perempuan namanya siapa? Bener juga. Bang, nama perempuannya siapa nih, Bang? Sarah. Lantaran Posara. Oh, Sarah. Sarah 008. Oh, Sarah. Mantan lu. Itu mantan gua. Wah, sekarang di sini ada 3 bang, mantan gua semua itu. Nama orang tuanya nih, Bang. Ada 3 nggak di Sarah orang. Siapa? Yang tegas. Oh, Sarah binti siapa? Wah, anak juragan aneh tuh. Gua belum sebutin. Orang sejuragan lu aja. Kan gua denger, Bang. Namanya panjang banget. Lantaran Posara Adiati Rahayu, anaknya Sebutin. Adi Mulyono. Juragan gua. Iya, lalu. Anak juragan apa? Iya. Terus gimana urusannya? Sembarangan banget. Lu galingin aja pada lu ke center sama gue. Eh, ayo cuma pengen nanya nih, Bang Pai. Bang Pai paling enak makan kue donat. Makan kue donat jangan di kolong. Nih pengen nanya, Bang Pai udah sunat apa belum? Oh, udah. Oh, udah mah alhamdulillah namanya. Kalau pakai sunat ditanyain. Lah kagak, Bang, masihin aja. Sunat mah udah, imunisasi yang belum. Lah kudu ngadepin jawara Posara dulu. Oh, disuruh berkelahi. Lah iya. Berani kagak? Nggak berani pulang sono ke Alpalah. Bang, Yawasin juga bisa nih. Gimana? Gimana? Mana jagoannya, gue pengen lihat. Eh, Tong. Kok makan ah? Gua tadi tawa-tawa. Nih, Bang. Mana lawan gue? Lawan gua aja. Gua mau lihat dulu jurus lu kayak gimana. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, abang kudu tahu dalamnya kali Semanan. Maksudnya? Kalau abang pengen tahu yang namanya jaware, nih sedikit aja buka mainan. Gua lihat. Cukup, ini baru kopinya belum rokoknya. Lu mirip bang kasir opel, Bang. Lu kagak asem ngopi doang kagak ngerokok. Oh, jadi kalau mau dapetin Posara, kudu bisa berkelahi. Lah kudu bisa berkelahi buat jagain Posara ntar. Kagak ada syarat yang lain. Hah? Ada lagi syarat yang lain. Yang atuh dulu tunain. Baik, bagaimana ini urusannya, kita disuruh berantem nih, terusin. Terusin lah berantem udah. Lu terusin aja, Bang, berantem. Tambahin. Bang, mohon maaf, Bang, Bang Pai gini-gini di rumahnya juga ngajar. Oh begitu. Ngajar apaan? Ngajar pramuka. Hari Bang Pai cuman bisik-bisik, Bang. Ikan bawal ada di kali, abang jual, terpaksa Bang Pai beli. Musuh Bang Pai kagak cari depan biji matanya pantangan buat dilari. Bintang sawan awan Bang Pai hitungin 1001 berapa banyak Posara punya jagoan nih. Jagoannya Bang Pai yang bakal ngadepin satu persatu. Jagoan yang mana duluan? Nih yang kurusan dulu. Kata bang makan itu, Bang. Eh bang, kelapepan di sebelah pelahu layar lu sejalan nih. Boleh. Eh bang, dah banyak jawara yang kujem mati nih lihat jus pukulan. Mantap. Oh, itu jurusnya itu. Cukup. Oh, iya. Di baru ada yang belum abangnya. Boleh. Abangnya siapa, Bang? Ini ada, ntar lihat aja. Bang, juragan gue masuk ke dalam. Iya. Bang, kalau kata juragan gue, Bang, beli peci di bendungan jago, dia sedengin kagak ada yang muat. Waduh. Dia kemarin bukan lantaran so jago, tapi kalau mau jajalin apa boleh buat. Oh gitu. Mau tahu? Ayo tahu. Tiap kampung ada macannya, ada kekurangan, ada kelebihannya. Jadi ini sebelum jawara ketemu lawan injak bumi, pukulannya jadi-jadinya. Musrik. Musik. Hampir. Cukup. Wah, apa nih lubang-bakan di kampungan gue? Lubang-bakan. Tendang-tendang aja lu kata apa kelas. Tendang-tendang aja. Ini saudara gue. Lu kan tendang-tendang aja. Pulang! Lu kagak mau. Lu mau nganterin juragan gue tuh. Lu enggak tahu. Gua kagak pulang, lu pulang! Gua kagak mau. Lu Lu kagak pulang! kagak mau. Terpaksa. Gue yang pulang. Gue nggak mau pulang. Lu tadi mau gimana? Terlalu. Lu mau berantem dulu, pantun dulu, apa lu mau gantangin burung lu, Mendin? Gantangin ada deket lu. Bilangin sama juragan muda lu, sama tuan muda lu, ambilin papan buat bikinin pelang kotak bakunya pakai palu. Kalau ini hari lu nggak mau pulang, terpaksa ini hari, ini jam, ini menit, detik, Lu gue bikin malu. Oh, lu mau bikin malu gue? Jangan kata lu semuanya gue bikin malu. Eh, Bang, udah azan waktunya buke. Bukenya pakai kolang kaling. Maksudnya? Coba abang lihat untuk muke. Muke abang mirip Doli. Boleh dia, Bang, ya. Lu nggak takut-takut ya ngomong begitu sama gue? Kagak takut gue. Emang lu kenal siapa gue? Kagak kenal gue. Lu nggak tahu siapa gue? Kagak tahu. Bang, kenalin nama gue Rizky Amali, orangnya manis, matanya jeli. Bukan main. Musuh kayak pernah gue cari depan biji mate, pantangan buat gue lari. Lu mau ngapain lari, Bang? Lu kejar-kejar. Eh, Bang, kecubung beli di Tebet, ketan isem belinya sama Tohirin. Maksudnya? Berhubung juragan aja udah ngebet, kita berantem ya orang pada. Weh! Buset. Lu kalau nendang gue BBM dulu dong. Pukul apa lu pukul gue? Hah? Gue pukul apa lu pukul gue? Ntar dulu gua siap. Lu lagi perut lu gede banget. Kita sarung kan deket kampung. Pasang dah yang benar. Lu pukul gue? Eh! 1-0 gue boleh kalah. Pakai golok belum tentu gue menang. Wah, gue nggak takut. Rame aja. Woi, woi, abang gua ini. Baru juga kawin, buset. Gua udah jatuh aja. Lagi orang mau baru kawin jangan galak-galak, ntar bini lu sayang jadi janda. Galak banget Lah, lagi. Bang, masih ada gua. Bisa aja kali adanya. Sebagai anak ada yang baik ya kan? Bener. Gimana? Hah? Udah masuk. Enak aja. Masih ada lagi. Masih ada. Lah iya. Pengen lihat yang mana? Tadi abangnya gue pengen jajalin adenya. Mana adanya? Dongin. Lu kagak terima abang lu jatuh. Yang mana adanya? Oh, lu giliran berantem kagak ngaku ade. Bukan lu, Bang. Hah? Jadi lu mau lawan gua? Lu tadi pada nggak seneng abang lu jatuh. Mau lu Ya gua kagak seneng lah. Mau gua? Ya kita berantem dah. Lu jadi ngerasa jago ngalang-ngalangin Pak I buat masuk ke dalam. Ya mendingan sih lu pulang, Bang. Lu ngerasa jago. Ngerasa jago gua. Bang di sono gonggo, di sini gonggo, gonggonya hitam jangan lu matiin. Bukan, Gua ngerasa gonggo. jago, gua ngerasa jago, kita berantem, kita buktiin. Boleh jadi. Musik, ya musik. Pulang. Kenapa? Mana di sini nih? Lu gila kelebatan. Lu mau berantem, muter. Nyari gonggo emang. Banyak kami. Apa nih? Lu berdua. Lah, Gua nggak berani. takut lu. Lu takut sendiri. Ya gua mau karena takut, Bang. Itu Poang, bapak lu sini suruh. Nah, gua sendirian lu. Di belakang tuh. Pak Pai, biarkan talang gua buntung, pale gua hilang, Bang Pai kudu duduk di bangku pelaminan. Eh, Bang, tung-tung alang-alang, alang-alang makan sapi. Mendingan lu pulang bikin gua kopi kapal api. Kopi lah. Mana nih bang? Ah, demek dah gua dah. Sialan. Gua masih kalah aja lu. Masih ada lagi. Hah? Lah ini hitam. Lah maju lagi. Jangan bilang Bang, ulang tahun. Jangan Kalau banyak gitu turun kaki gua. Turun tangan. Lu di atas. Lah kaki gua di bawah turun bukan? Oh, jadi apa mau ngalang-ngalangin juga? Lah iya. Ini berhubung yang ngap nih kan. Iya. Ini biar saudara Ain yang ngadepin nih. Waduh. Mana? Apa jadi gua lu? Sama lu aja yuk. Lu takut? Hah? Gua bukan takut. Kenapa? Gua geli. Barangan lu. Pegangin. Kalau penghulunya, nggak jadi nikah. Belinya jauh di pasar Kuitang. Daripada golok temen lu pada buat pajangan, mendingan lu jual buat bayar utang. Sembarangan. Ngapain gua golok pada di pinggang aja? Eh bang, ditantangin ya bang. Kagak tahu siapa lu bang. Bang, udah bang. Yang ini juga baru nikah bang, woi. Bang tanggung, yang pakai batik suruh maju. Hitam. Mau foto bareng. Bur. Masih ada lagi. Buruan dah tanggung nih belum gerah. Ntar dulu bang, syarat pertama boleh abang penuhin, tapi masih ada syarat yang kedua. Banyak amat syaratnya. Kemana nih, Pai? Lanjutin. Ah, lu lanjut aja. Eh bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya jangan lupa ditajemin. Maksudnya? Bertahun-tahun anak kampung sini rajin mengaji. Lagu sikinya tolong ayo bang dengerin. Oh, saat lu udah bisa ngaji. Udah bisa ngaji. Ini yang ngaji mau pengantinnya apa perwakilan nih? Setelah lu. Bang, kalau kata bang potong kayu pakai gergaji, gergaji kudu ditajemin. Di tahun-tahun orang Islamnya Pai belajar ngaji lagu sikinya tolong abang dengerin. Agus! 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 Belum. Aduh. Bekelai Bang Pai udah laden ngaji, abang udah dengerin. Apa Bang Pai yang orang tuanya secara rombongan udah boleh masuk ke dalam? Cukup dah bang, rasa-rasanya kita kagak sia-sia punya bebesanan sama Bang Pai. Soal silat abang jago, soal ngaji abang juga bisa. Cuma bisa bilang bang beli bendok di pasar Cibatu. Semoga Allah ridho buat Bang Pai sebagai menantu. Ahlan wasalam buat Bang Ahlan Pai. tiga, assalamualaikum. Waalaikumsalam.